er 15 ára og keppi í sundi. Keppi 200 skriðu, 100 baki og 100 bringu. Áfram Ísland. Ég heiti Matthildur Ylva og ég 15 ára og ég keppi fyrir IFR í frjálsum. Og ég að fara að keppa í London í langstöki, 100 og 200 metrum. Og ég ætla að gera mitt besta. Áfram Ísland! Hér, ég Margeir Sörason, ég 19 ára gamall, ég æfi sundfjöld, sundfjöld fjölnis. Þannig að ég ætla að ná, ég ætla að reyna að komast að palla á olbjörleikunum. Tvö skrið, 100 pakk og 100 byringa. Áfram Ísland! Helgi Sveinsson, 33 ára. Mínar greinar eru spjótkast, langstökk og 100 metrar. Væntingar mínar til þessara ferðar eru fyrst og fremst að njóta þess að vera þarna. Kringum þetta fólk, taka þátt í þessu stærsti draumurinn að vera veruleika. Og markmiðið mín eru nú samt sem áður að stríða þeim sem eru bestir og reyna að koma og skrapa í pallinn. Það það sem ég stefna á. Áfram Ísland! Yeah.